E preokupashon mayó dje momento aki ta ku mi tin un impreshon ku gobièrnu no ta komprondé den kiko nos ta. Na desèmber kaba nos a atvertí gobièrnu ku pa bo tene Kòrsou habrí ègt mester tin un balansa den bo medidanan. Anto nos a kòrd'é mas na final di desèmber tambe pa e amplia e tim. Bo por keda ku dòkter Ezi, dòkter Duits, señor Fer so, ku ta konsentrá netamente riba, laga nos bisa, bisende bai bakuná, medida di higiena, distansia, pero bo mester tini aserkamentu di hendenan ku sosiólogo, sikólogo, i nos a mustra ku salú ta muchu mas amplio ku no kontagiá so. Awor aki mi ta mira ku Minister President ta bisa den rueda di prensa CMC no a bis'é na tempu ku nan no tin sufisiente hende, lokual ami a keda sumamente strañá pasobra CMC tin fe novèmber a pone trabou abou, na desèmber nan a komuniká mi ke ben ku pueblo mes ku nan no por mas. Anto awor aki pa kolmo nan a saka un komunikado ku nan ta bisa ta 10 kama so di nan 18 kamanan den intensive care Nan por sirbi responsablemente, nan a haña nan ta stòp e kuido elektivo, e operashon elektivo, nan tin ku amplia pa ta atendé pashènt di covid den otro departamentonan. Anto eigenlijk e ta bisando bo shonnan mi no por mas. E no ta bisa e bruto asina, pero ta esei e ta bisando. E ta nifiká ku si ta 10 lugá so CMC tin pasobra e tin mas ku 100 personal malu, bo tin ku komprondé ku si un bus bòlta ei fo, es e sala di kuido intensivo a yena. Kiko ta bai sosodé ku e personanan? Nos ta mira hospital su sifranan ta bai laira, hospital ta bisa bo e no tin hende, anto e ta 10 kama so e por atendé. Ke men, segun ami, Minister Pisas n'e momento aki mester ta sinta ku e no solamente e tres hendenan ku bo menshoná pero ku CMC, ku Minister di Salú, Minister di SOAW mester wak kon ta atendé kasnan di kuido, kon ta sòru pa tin mas ku 10 lugá den kuido intensivo. Anto dos kos tin einan, e mester sòru pa mas personal i tin kontaktonan ku Cuba, Merka i Hulanda ku por hasiele si ta un kestion di plaka por finansiá esei via Hulanda. Anto e di dos ta no por keda riba e 16 lugánan so den CMC, tin 33 kama prepará den Sehos ku por duna kuido intensivo. Ke men di 90 kama den Sehos prepará nèchi nèchi ta un fásil fásil bo por pone e Sehos kla pa operashon, anto tin 33 kama èkstra. Ke men ami ta hasi un apelashon hopi serio pasobra segun mi si un minister president por bisa ta sa ku e hòmber ta komportá asina siendo ku nos mes a bin ta atvertí rònt mundu bo por sigui notisia, anto ke men bon ta den kombersashon diario ku CMC, lokual ami por ehemplo tabata ta mi ke atvertié ku un di esaki ta kódigo pretu tin paso 10 lugá ta yena un bes ta bai tin situashonnan ku hende ta yega hospital i nan por wòrdu entubá ta manera piská riba tera nan ta stek pasobra ta rosea nos ta pèrdè ora nos tin covid. Dios spar Kòrsou.